Pamiarsa, ring sajeroning pamargi Denpasar Festival kaping 16 digelis kamargiang salami tigang rahina ngawit 22 Desember kantos 25 Desember sane magenah ring Catur Muka. Salami pamargi inucap, Dinas Perhubungan Kota Denpasar pacang nglaksanayang rekayasa lalu lintas. Atenga margi ring Gajah Mada miwah Veteran Denpasar pacang katutup. Kepala Dishub Kota Denpasar I Ketut Sriawan maosang pengalihan arus lalu lintas kamargiang wantah matetujon nampenin kosek tur kahanan macet salami pamargi Denpasar Festival. Margi sane katutup wenten kalih genah, inggih punika Margi Veteran miwah Margi Gajah Mada saking Catuspata, Arjuna, Jalan Sumatera. Pengendara sane rauh saking Jalan Gajah Mada nuju Catur Muka langsung kauduhang nuju margi ring Sumatera. Punika taler sane rauh saking Margi Udayana pacang kauduhang nuju Margi Surapati. Nanging arus lalin ring Margi Udayana nuju Margi Surapati kamargiang buka tutup, katutup salami pamungkah acara kemanten. Tios saking tanggal inucap, pengalihan arus lalu lintas taler kamargiang ring tanggal 21 Desember ritatkala gladi nyanggra pamungkah acara Denfest. Salami Denfest, paiketan dane sampun nyiagayang genah-genah parkir antuk 12 genah, inggih punika wenten ring ajeng Museum Bali, Margi Sugianyar sisi kaja, Margi Kalimantan sisi kauh, Margi Bliton ring sisi kaja, Margi Kresna, Margi Sumatera sisi kauh, Margi Durian ring sisi kaja, Margi Karna sisi kaja, Margi Sumatera Gang 1, eks Bank Dagang Bali, Pasar Lokitasari ring Margi Thamrin miwah parkir Pasar Badung. Kasiagayang panyatusan personel nyabran rahina sane madue amongan ngraksa katreptian salami pamargi festival. Sriawan nguduhang majeng kramane mangdane sida ngruruh margi tiosan mangdane nenten keni macet. Asmara Putra, Bali Post, nguningayang.